Ուրախ եմ, որ միասին ենք, սիրելի քոյր, եղբայրներ, պէտք չկայ ներկայանալու, ներկայացնելու, գիտէք արդէն ով ենք, ինչ ենք, փառք Յիսուսի, կարեւորը Յիսուսին զաւակներն ենք։ Եւ քանի որ Յիսուսի զաւակներն ենք, ըսել է լաւ մարդ ենք։ Ամէն։ Ալելույա։ Փառք քեզ, Տէր։ Իսկ եթէ լաւ մարդ չենք, ուրեմն Յիսուսի զաւակը չենք, հատ ալ ըսեմ։ Հա, ըսեմ քեզի, հեչ գլուխդ մի յոգնեցներ։ Երբ որ մէկու մէջ Յիսուսի ներկայութիւնը կը տեսնես, ուրեմն Յիսուսի զաւակ է։ Եթէ ներկայութիւնը չկայ, թող խօսի մինչեւ առտու։ Ուրեմն, երբ որ ձեռք կը բարձրացնեմ, ասին վարժութիւնն է, մի ըսէք, աս մարդը ինչ կ'ընէ, որ վերը ով կայ, նայեցէք, երբ որ ձեռք կը բարձրացնեմ, ըսել կ'ուզեմ, ինչպէս է, համաձայն էք, նորմալ է ամէն ինչ, ատիկ ըսել կ'ուզեմ։ Իմ վարժութիւնս է, կը ներէք, հա։ Կրնաս պատասխանել այո, կրնաս ըսել ոչ, կրնաս ալ չնայել ինծի։ Կամ ալ անանկ ընել, կամ չգիտեմ, բան մը ընես, եթէ կը հասնի քեզի։ Ալելույա, փառք քեզ, Տէր։ Շնորհակալ ենք մեր Տիրոջը, որ մեր, գիտէք, մենք կը սիրենք, երբ որ բանի կ'երթանք, ինչ էր անունը, ֆուտբոլի, կամ կ'երթանք մրցանակի, կամ կ'երթանք կոնսերի, համերգի, եւ երբ որ այդտեղ մէկը լաւ կը նուագէ, լաւ կ'երգէ, լաւ կը խօսի, լաւ բան կ'ընենք, կ'ըսենք, «Աս ինչ լաւ մարդ է, հա»։ Ի՞նչ կ'ընենք։ Եկեղեցիին մէջ ալ մենք կրնանք ծափել, գիտէք որո՞ւն։ Ամենակարողին, որ մեզի իր որդին տուաւ, որ իր կեանքը տուաւ մեզի համար, որ պատրաստ է մեզի հետ ըլլալու եւ յաւիտեանս յաւիտենից մեզի իր հետ տանելու։ Չարժե՞ր փառք տալ իրեն, չարժե՞ր շնորհակալութիւն ըսել իրեն, եւ նաեւ ծափերով, քանի որ ամօթ չէ ծափերը, կրնաս ըսել։ Այո, քանի որ մենք գիտենք որուն կը ծափենք։ Ալելույա, փառք քեզ, Տէր։ Շնորհակալ ենք մեր Տիրոջը։ Իմ պապաս, երբ որ եկեղեցի եկաւ, Ֆրանսա, աւետարանական էր, այս Բեյրութէն գնաց, եւ Ֆրանսա եկեղեցի եկաւ, եւ Ֆրանսա եկեղեցիներին մէջ մէկ անգամէն այսպէս կը ծափէին, մէկ-մէկ, պապաս ըսաւ, «Աս ի՞նչ է, յա։ Կ'ըլլա՞յ մը, յա։ Ծափ կ'ըլլա՞յ մը եկեղեցիին մէջ, յա։ Չեմ գար այլեւս», ըսաւ։ Լաւ, ըսի, օքէյ։ Հետո մի քանի ժամանակ անցնելէն վերջ, տարեդարձ էր, ինչ էր։ Սագօ, ըսաւ, բրավօ։ Ըսի, պապա, ի՞նչ կ'ընես կոր։ Կը ծափեմ կոր։ Ինծի, ըսի, հա։ Ըսի, ինչո՞ւ Յիսուսին չես կրնար ծափել իր ժողովուրդին մէջ։ Ի՞նչ արգելք է եկեղեցիի մէջ։ Գիտեմ, սովորութիւններ կան, չեմ ուզեր խառնել սովորութիւնները։ Ես ձեզի իմ սիրտս կ'ըսեմ։ Ինչո՞ւ չի սիրենք Տիրոջը մեր ամբողջ զօրութեամբ եւ մեր ամբողջ էութեամբ։ Չէ՞ որ կ'ըսէ քո ամբողջ սրտով, ամբողջ հոգով, ամբողջ մտքով սիրէ քո Աստուածդ։ Ալելույա։ Անոր համար մինչեւ ատեն որ շունչ ունիմ, կ'ըսէ, պիտի օրհնեմ Տէրը։ Ալելույա։ Ան որ շունչ ունի, ի՞նչ կ'ընէ եղեր։ Շունչ ունի՞նք։ Ուրեմն օրհնէ Տէրը։ Փառք տուր Տիրոջը։ Բան մը ըսէ, քո անունովդ, քո ձայնովդ բան մը ըսէ Տիրոջը։ Ամէն, voilà, ամօթ բան չէ։ Գիտեմ որ մենք հայերս պրոբլեմ ունենք այդ հարցին մէջ, ես սրտէն կ'աղօթեմ։ Ես սրտիս մէջ։ Գնա բան, փուռապան, սրտիդ մէջ հաց ուզէ իրմէ։ Գնա, նայենք կու տա՞յ մը։ Կնոջդ ըսէ որ սրտիդ մէջ իրեն շատ կը սիրես։ Գնա ըսէ նայենք մի քանի անգամ սրտիդ մէջ։ Օր մը պիտի կռիւ ընէ հետդ, կ'ըսէ որ հեչ չես սիրեր մը յա ինծի։ Սրտին մէջ այո, բայց սրտէն դուրս կ'ելլէ։ Սրտի լեցունութիւնով բերանը կը խօսի։ Որչափ սիրտդ Յիսուսին սիրէ, այնքան բերանդ կը հռչակէ։ Փառք քեզ, Տէր։ Անդադար փառք տուէք Տիրոջը ամէն բանի մէջ, ամէն բանի համար, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը։ Եթէ սրտիդ մէջ Յիսուսը կայ, իսկ եթէ սրտիդ մէջ Յիսուսը չկայ, կրնամ հասկնալ քեզի, որ կ'ըսես որ աս մարդը քիչ մը կը չափազանցէ։ Օքէյ, կը հասկնամ քեզի։ Մինչեւ այն ատեն որ Յիսուսը մտնայ քո սրտիդ մէջ։ Երբ որ Յիսուսը մտնայ քո սրտիդ մէջ, քո սրտի մէջի քարերը նոյնիսկ պոռալու կը սկսին։ Ծաղկազարդ պիտի տօնենք, չէ՞։ Ասոնք լռեն, կ'ըսէ, քարերը պիտի պոռան։ Ուրեմն որ Յիսուսը կը մտնէ քո Երուսաղէմդ, քո ներսդ, քո ներսի քարերը նոյնիսկ փառք կու տան Տիրոջը, քանի որ ինծի պէս մեղաւորը Յիսուս ներեց։ Մինչեւ այն ատեն որ չհասկնանք մենք որքան մեղաւոր ենք, մենք չենք կրնար փառաբանել Տէրը սրտով եւ ուրախութեամբ։ Ամէն։ Քարոզ չէ, ասիկա միայն կը խօսիմ կոր հետերնիդ։ Հիմա կու գայ քարոզը։ Գիտեմ որ այստեղ ժամը 9-ին ամէն մարդ քունը կու գայ, զարմանալի։ Մենք Ֆրանսա 9-ին կը սկսինք պաշտամունքները, իրիկունները։ Հոս 9-ին արդէն պէտք է անկողին ըլլան կամ թէյ խմեն կամ տուն երթան եւ այլն։ Փառք քեզ։ Այսօր 9-ին պիտի չերթաս, ատ ալ ըսեմ քեզի։ Ձեզի իսկապէս մտերիմ կը զգամ ըսելով կ'ըսեմ, ժողովուրդ։ Այս եկեղեցին, այս եկեղեցի ընտանիքը, եղբայրները, ծառայողները, այնքան մտերիմ կը զգամ, որ ազատ կը խօսիմ։ Ինչ կ'ըսեն, պարսկահայերը կ'ըսեն կամ պարսիկները կ'ըսեն, թաարուֆ չեմ ըներ։ Թաարուֆ ըսել է ճիճի-պիճի չեմ ըներ, շիտակ կը խօսիմ։ քանի որ մտերիմ ենք։ Եւ եթէ մտերիմ չենք, ընդունեցէք ինձ իբր ձեր եղբայրը, Քրիստոսով, մտերիմ։ Նոյնիսկ եթէ այստեղ իրար հետ շատ անչափ մտերիմ չենք, երկինքը յաւիտեան իմ երեսս պիտի տեսնես։ Լաւ նայիր։ Պատրաստուիր։ Անցեալ անգամ մէկը ինձմէ նեղուեր էր, ըսի՝ «Նեղուիս, չի նեղուիս, լաւ նայիր ինծի։ Յաւիտեան ինծի պիտի տեսնես։ Հիմա գնա հաշիւը դրէ»։ Ալէլուիա։ Այս է։ Եթէ Քրիստոսի մէջ ենք, մենք ուրիշ տարբերակ, ուրիշ միջոց չունենք։ Յիսուսի մէջ, Յիսուսի հետ, Յիսուսով, իր ժողովուրդի մէջ, յաւիտեանս յաւիտենից դրախտի մէջ։ Ամէն։ Կը պատրաստուինք, չէ՞, դրախտ երթալու։ Կը պատրաստուինք, չէ՞։ Այսօր պատրաստութիւն է, նաեւ քիչ մը աւելի ինձ համար եւ ձեզի համար։ Okay, հատէ, վերջացաւ, կը բաւէ։ Հիմա խօսինք։ Մինչեւ հիմա կը խօսէի կոր, հիմա համարի վրայ պիտի խօսիմ։ Ամէն։ Գիտէք, սիրելի, ո՞ր համարը պիտի քարոզէի։ Հա, okay։ Գիտէք, սիրելի քոյր եղբայրներ, որքան կարեւոր է հասկնալ, թէ ինչ է հաւատքը։ Ինչո՞ւ կ'ըսեմ ձեզի այս, քանի որ մենք հաւատացեալ մարդ կ'ըսենք, մենք մեզի կ'ըսենք հաւատքի մարդ, մենք գիտենք քրիստոնեայ ենք, մենք ասենք եւ այլն, okay։ Բայց Աւետարանի հաւատքը լեռներ կը տեղափոխէ։ Եթէ քու մանանեխի չափ հաւատք ունենաս, կ'ըսէ Յիսուս, ըսել է ամենէն պզտիկ բանը, որ հոս բոլորս ալ ունինք։ Կը հաւատաք, չէ՞, մենք բոլորս պզտիկ հաւատք ունինք գոնէ։ Պզտիկ, ոչ թէ չէ երկար։ Եթէ եկեր ես կոնտրոլ ընելու, Տէրը օրհնէ քեզ։ Բայց այդ հաւատքը ունիս։ Ուրեմն, եթէ պզտիկ հաւատք ունիս, Յիսուս կ'ըսէ, այդ հաւատքով եթէ շիտակ տեղը գործածես, լեռներ կը տեղափոխես։ Մեր խնդիրը, մեր հաւատքը շիտակ տեղը չենք գործածեր։ Երբ որ նետ բան կը խաղանք, այդ նետերէն, գիտես, ինչ կ'ըսէք, այդ որ կը քաշես, կը նետես եւ այլն։ Հա՞։ Պարսատի կամ ինչ են, հասկցաք կարեւորը։ Հիմա երբ որ ասպէս կը քաշես, շիտակ պիտի նայիս։ Քովը ապակիին պիտի չզարնես, միւսին օթոյին պիտի չզարնես, շիտակ տեղը պիտի զարնես։ Եւ եթէ քիչ մը հեռու նայիս, զարնես, մէկու մը վնաս պիտի հասցնես։ Երբեմն եթէ մեր հաւատքը շիտակ չենք գործածեր, սխալ կը գործածենք, վնաս կը հասցնենք, սիրելիներ։ Անոր համար կը սորվեցնէ Յիսուս մեզի հաւատքը շիտակ տեղ գործածել։ Եւ ունինք այդ հաւատքը։ Ես չեմ ըսեր ձեզի հաւատացեալ եղէք։ Ունիք, բայց կրնամ ըսել ձեզ շիտակ գործածէ քու հաւատքդ։ Շիտակ տեղը։ Ամէն։ Յովհաննէսի մէջ, 4-րդ գլուխը, պզտիկ պատմութիւն մը կը տեսնենք։ Եւ այդ պատմութեան մէջ, 46-րդ համարէն, եթէ կ'ուզէք, Սուրբ Գիրք ունիք, կ'ուզէք հետեւիլ։ Յիսուսի երկրորդ հրաշքը նորէն Կանա քաղաքին մէջն է եղաւ, եւ հոն կ'ըսէ ազնուական մը կար, որուն որդին հիւանդ էր։ Դուն քեզի մէկ հատ ատ մարդուն տեղը դիր։ Անոնք որ զաւակ ունին։ Անոնք որ զաւակ չունին, քո ծնողքիդ մասին մտածէ, քո եղբօրդ, քրոջդ։ Հիւանդ էր։ Եւ Կափառնայումի մէջ, ասիկա լսելով, որ Յիսուս Հրէաստանէն Գալիլիա եկեր է, եկաւ անոր, ուրեմն Յիսուսի, եւ կ'աղաչէր, որ երթայ եւ իր որդին բժշկէ։ Նորմալ բան։ Վասն զի որդին մեռնելու վրայ էր։ Մենք անցեր ենք այս տեղերէն։ Այստեղ հիւանդութեան մասին կը խօսի, բայց դուն ուրիշ դժուարութեան մասին ալ մտածէ։ Եւ ահաւասիկ այդ դժուարութեան մէջ լսեր է, որ Յիսուս կայ։ Յիսուս եկաւ։ Խնդրենք Յիսուսէն, կ'ըսէ, ինչու չէ, որ գայ իմ որդիս բժշկէ։ Շատեր հետեւեցան Յիսուսի, որ Յիսուս իրենց համար լաւ բաներ ընէ։ Երբ որ Յիսուս իրենց ուզածը չըրաւ, ձգեցին Յիսուսին, հայհոյեցին, անարգեցին եւ նոյնիսկ խաչը հանեցին։ Շատեր հետեւեցան Յիսուսի առանց ճանչնալու, առանց գիտնալու։ Շատեր հետեւեցան Յիսուսի լսելով, որ Յիսուս լաւ մարդ էր, լաւ վարդապետ էր, լաւ բաներ կը սորվեցնէր։ Նայած ինչու կը հետեւինք Յիսուսի, ինչու հետեւեցան մարդիկ Յիսուսի, հարցումս քեզի, դուն ինչու կը հաւատաս Յիսուսին։ Ի՞նչ բանի համար։ Քանի որ, չգիտնամ, օր մը հրաշք ըրաւ, քանի որ ասանկ սորվեր ես, քանի որ ուրիշ ճար չունիս, ինչու Յիսուսին կը հետեւիս։ Եթէ կը հետեւիս։ Եթէ չես հետեւիր, ըսեմ քեզի, ամենէն խղճալի մարդն ես այս աշխարհին մէջ, ուղիղ կրնամ ըսել, փորձառութիւն ունիմ այն աշխարհին մէջ եւ այս աշխարհին մէջ։ Ըսել է, հոգեւոր կեանքի մէջ փորձառութիւն ունիմ քիչ մը եւ աշխարհի ամենաաղտոտ վիճակներու մէջն ալ փորձառութիւն ունիմ, ուրեմն կրնամ քեզի ըսել իմ կողմէս, որ եթէ առանց Յիսուսի կ'ապրիս, իսկապէս ցաւալի է։ Ինչո՞ւ կը հետեւինք Յիսուսին։ Այս մարդը իր տղան, իր որդին հիւանդ էր, մեռնելու աստիճան։ Եւ եկաւ Յիսուսին կ'աղաչէր, որ իրեն հետ երթայ տուն։ Յիսուս ըսաւ. «Եթէ նշաններ եւ հրաշքներ չտեսնէք, բնաւ պիտի չհաւատաք»։ Այս բանը կրնանք ժխտական ձեւով հասկնալ կամ պոզիտիվ, դրական ձեւով հասկնալ։ Յիսուս գիտէ, որ շատ մարդիկ հրաշքներ փնտռող են, բայց նաեւ գիտէ, որ հրաշքներու միջոցով կրնան գտնել իրեն։ Ուրիշներ միայն կը փնտռեն Յիսուսին ձեռքը, թէ Յիսուս ինչ պիտի ընէ իրենց համար։ Ուրիշներ կը փնտռեն Յիսուսին իր անձին համար։ Դուն ինչո՞ւ համար եկեր ես։ Երթանք տեսնանք աս մարդը ինչ պիտի քարոզէ։ Նոր մէկը եկեր է Ֆրանսայէն։ Չէ, ես քեզի կ'առաջարկեմ քիչ մը ականջդ բանաս եւ սիրտդ ըսելով, եթէ Յիսուս հոս է, ես իրեն կ'ուզեմ։ Թող իմ հետ խօսի։ Թող ես աւելի յանձնուիմ իրեն։ Նեղութիւններ ունիս, այո։ Կ'աղօթենք ձեր նեղութիւնների համար, խնդիր չկայ։ Ես կը հաւատամ ամէն նեղութիւններու համար աղօթել։ Բայց նպատակը չըլլայ, որ մենք լաւ կեանք ունենանք այստեղ։ Քո ամէն նեղութիւններուդ համար աղօթեմ եւ ամէնն ալ բժշկուին, ամէնն ալ լաւ ըլլան, գիտցած եղիր, որ դեռ կան բաներ, որ դուն պէտք պիտի ունենաս։ Քանի որ այս աշխարհը ինչ որ ալ տայ մեզի, մեր հոգին մէկ բանի պէտք ունի։ Գիտէ՞ք ինչի։ Մեր հոգին Յիսուսի պէտք ունի։ Ուրեմն, ահաւասիկ կ'ըսէ, ազնուականը ըսաւ անոր. «Տէր, եկուր, քանի որ իմ տղաս մեռած չէ»։ Դեռ մեռած չէ, պիտի մեռնի, բայց մեռած չէ, եկուր։ Յիսուսին պատասխանը նայեցէք։ Գնա, քու որդիդ ողջ է։ Եկուր, չեմ գար, գնա։ Եկուր այս բանը, չէ, գնա։ Նայեցէք Յիսուս ինչպէս, եթէ մենք հոն ըլլայինք, կ'ըսէինք, աս ինչ Յիսուս է, եա։ Իշտէ գնա այդ մարդուն տունը։ Հիւանդացեր է, պիտի մեռնի։ Ինչո՞ւ կը ղրկես անանկ։ Եկուր, կ'ըսէ, ճիշդ հակառակ բառերն են այստեղ։ Եկուր, չէ, չեմ գար, գնա։ Մի խօսքով, իր ուզածը չտուաւ, ճիշդ հակառակը։ Ինչո՞ւ։ Ինչո՞ւ այսպէս պատասխանեց։ Այստեղ շատ կարեւոր բան կայ։ Հաւատքը Աստուծոյ խօսքին հնազանդիլն է։ Գնա, կ'ըսէ։ Ինքն ալ գնաց։ Հետո հատոր համարը կ'ըսէ, մարդն ալ հաւատաց այն խօսքին, որ Յիսուս իրեն ըսաւ, եւ գնաց։ Զգացումը, երեւակայեցէք, իր տղան կը մեռնի։ Երեւակայեցէք այդ տագնապը, այդ հօրը տագնապը։ Մենք երեւակայեցէք, անոնց ըսի քիչ առաջ, դուք ձեզ տեղը դրէք։ Այդ հօրը տագնապը, իրարանցումը։ Եկեր է, կ'ըսէ, բան մը ըրէ, բան մը ըրէ, բան մը ըրէ։ Եւ Յիսուս խօսք մը կու տայ, գնա, տղադ ողջ է։ Մէկ խօսք։ Եթէ Յիսուս կենար ըսէր, մէկ վայրկեան կեցիր, ձեռքերս բարձրացնեմ, հեռուէն հեռու աղօթեմ իրեն համար, թերեւս կը հաւատար։ Թերեւս աւելի կը հասկնար։ Բան մը չըսաւ։ Գնա։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ խօսողը ես եմ, Յիսուսն եմ։ Եթէ այս մարդը, անոր համար շատ գեղեցիկ է, կ'ըսէ, հաւատաց այն խօսքին, ըսելով վստահեցաւ այն խօսքին, ըսել է, հնազանդեցաւ այն խօսքին, իր գլխուն համաձայն չէր, իր կազմուածքին համաձայն չէր, իր սրտին համաձայն չէր, իր զգացումներուն համաձայն չէր, բայց ինք վստահեցաւ այն խօսքին։ Քրիստոնէական հաւատքը վստահիլն է Աստուծոյ խօսքին, Յիսուսի խօսքին։ Նուիրուիլ այն խօսքին, թերեւս գլուխդ չի հասկնար, բայց հաւատք ունիս, ըսի քիչ առաջ, այդ հաւատքդ պիտի գործածես այս խօսքին վրայ հիմնուելու։ Գլուխով չենք քայլեր մենք, ոչ ալ սրտով կը քալենք, մենք կը քալենք հաւատքով։ Ո՞վ կ'ըսէ ամէն։ Ուրեմն ասիկա բոլորին նորութիւն է, բայց յիշողութիւն է, ներողութիւն, բայց թերեւս մի քանիներուն նորութիւն է։ Մենք զգացումով չենք քալեր, սիրտ չունիմ, ըսաւ, կրնար ըսել մարդը, տխուր եմ, շտէ, եկուր հետս, քաջալերէ ինծի, չէ, գնա։ Ըսողը ես եմ, գնա։ Վստահիր խօսքիս։ Հաւատա խօսքիս։ Փառք քեզ Տէր։ Մարդը հաւատաց այն խօսքին եւ գնաց։ Ես այս մարդուն կրնամ, գիտէք, որչափ մտածեր եմ այս մարդուն մասին։ Որքան հաւատք պէտք ունէր այս մարդը, որ պարզապէս այդ խօսքին վրայ որոշէր ձգել Յիսուսին եւ երթալ տունը, եւ քիլոմեթր անդիններ է, քանի քիլոմեթր հեռու է, մի քանի օրուայ ճամբայ, հատ ալ ըսեմ ձեզի։ Հիմա կ'ըսեմ, կարդանք, կը հասկնանք։ Մի քանի օրուայ ճամբայ է, այդպէս կողքի հարեւանը չէ, թաղէն չեկաւ, քովի տունէն չեկաւ։ Ժամերով, օրերով եկեր էր Կանա, քանի որ Յիսուս հոն է։ Եկաւ, բան մը ըսաւ, որ այդ բոլոր երազանքներով, որ Յիսուս պիտի ըսէ, հոգիս, ջիգերս հոգ պիտի ընէր, հիմա միասին երթանք, նայիր, ես ինչեր պիտի ընեմ, քու տուկդ ալ ոտքի պիտի անեմ, ընտանիքդ ալ ոտքի պիտի անեմ, ես պիտի գամ քեզ, այդպէս երեւակայեր է ինքը։ Եւ եկաւ Յիսուսին կ'ըսեմ, յալլա, երթանք, Յիսուս կ'ըսէ, գնա։ Այսչափ տարիներ, ավելի օրեր է, շաբաթներ է նոյնիսկ, եկեր եմ ես քովդ, մէկ վայրկեանուայ մէջ ինծի ղրկեցիր, ասէ Յիսուսը։ Քանիներդ նեղուեր էք Յիսուսէն, ձեր ուզածը չէ ըրած, ձեր ուզած ձեւով չէ ըրած, ձեր կարծելով չէ ըրած, ձեր կարծած ձեւերով չէ պատասխանած։ Երբեմն նոյնիսկ Աստուծոյ մենք կը հրամայենք մեր աղօթքներուն մէջ։ Անանկ մը կ'աղօթենք, որ կայս ինքը բանէ մը տեղեակ չէ, իրեն կը տեղեկացնենք։ Ասանկ ըրէ, անանկ ըրէ, հինգերորդ սեղանին, հինգերորդ դուռը մտիր եւ այլն։ Մի անգամ մէկու հետ կ'աղօթէինք տարիներ առաջ, մէկը հիւանդ է, աղօթքի ժողովի եկեր է, մէկը հիւանդ է իր կեանքի մէջ, մեզի կ'ուզէ որ տեղեկացնել։ Աղօթքին մէջ կ'ըսէ որ, ով Տէր Աստուած, Սարգիս եղբօրը այցելէ, հիւանդ է, հիւանդանոց է, հինգերորդ հարկ, 450 սենեակ, գնա այցելէ իրեն։ Մինչ այդ մեզի կ'ըսէ որ, հա, աղօթքի ընթացքին։ Երբեմն անանկ մը Աստուծոյ հետ կը խաղանք, կարծես թէ իրեն հետ, նո, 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 դուն գիտցիր ով է Տէրդ։ Աստուած գիտէ ամէն ինչ։ Բայց դուն պատրաստ եղիր իր ըսածը լսել։ Զգացումներուդ վրայ մի մնար, բարկութեանդ վրայ մի մնար։ Ինչ խնդիրներ ունիք ձեր տուներուն մէջ, բարկութեան վրայ այսպէս մնացեր էք։ Ոչ, հաւատա Յիսուսին եւ ըրէ ինչ որ կ'ըսէ որ դուն պէտք է ընես։ Եւ Յիսուս չըսաւ իր աշակերտներուն, այս մարդուն հետը գացէք, քիչ մը ուրախացուցէք, քաջալերեցէք իրեն։ Ոչ, գնա ըսաւ, ինչպէս եկար անանկ ալ գնա։ Բայց այդտեղ ըսաւ, քու որդիդ ողջ է։ Հա, ողջ էր որդին, ըսեմ, մեռած չէր, հատ ալ ըսեմ ձեզի։ Պիտի մեռնէր, բայց մեռած չէ։ Ես տեղը ըլլայի, կ'ըսեմ, հա, գիտեմ ողջ է, եկուր շուտ, որ ողջ մնայ։ Չէ, գնա։ Դուն եկար ինծի հաւատալով, որ ես եմ Աստուածը երկնքի եւ երկրի։ Ես եմ Տէրն ու տիրական ամէն բանի, հաւատացիր, չէ՞, ուրեմն մինչեւ վերջ հաւատա։ Կէս մի հաւատար։ Բոլորը գիտեն, Աստուած ամէն ինչ գիտէ, Աստուած ամէնէն մեծն է, Աստուած, Աստուած, այո, ուրեմն իրական հաւատա, մինչեւ ծայր հաւատա, մինչեւ վերջ հաւատա այդ խօսքին։ Մազերը կ'ըսէ հաշուած է ամէն մէկուս։ Հա, կը հաւատա՞ս, մինչեւ ծայր հաւատա։ Ամէն բանի համար հաւատա։ Այսօր երբ որ կը լոգնայի մազերս թափաւ, ըսի, Տէր, հալելույա, գիտես քանի հատ թափաւ։ Փառք քեզ Տէր, որ գիտես քանի հատ թափաւ։ Այո, ըրեր էի անանկ բաներ, դուն ալ ըրիր։ Հաւատք է ասիկա, գիտէ, Տէրը գիտէ որ քանի հատ մազ թափաւ այսօր։ Ինձմէ, փառք քեզ Տէր, եթէ գիտես այսչափ մազ թափաւ, ուրեմն գիտես ով եմ ես, ինչ եմ ես, ինչ պիտի ըլլայ, ինչ պիտի չըլլայ, ամէն ինչ ես տեղեակ ես, փառք քեզ ամէն ինչի համար։ Ինչ որ ըսես, ես կը հաւատամ քեզի, քանի որ դու ամէն ինչի վրայ իշխանութիւն ունիս։ Չէ՞ որ ըսաւ, ամէն բանը ինձի տրուեր է երկնքի եւ երկրի վրայ, ամէն իշխանութիւն իմ ոտքիս տակն է, ըսաւ Յիսուս։ Ուրեմն գնա, մի վախնար, ես ինչ որ ըսեմ, անիկա ըրէ։ Չեմ կրնար, լուփ, բերանդ գոցէ, ըրէ։ Ինչո՞ւ։ Քանի որ ըսողը ես եմ։ Ըսողը Տէրն է։ Հալելույա։ Կը տեսնէք, պզտիկ հաւատք, պզտիկ հաւատք լեռներ կը տեղափոխէ։ Փոքր հաւատք լեռներ կը տեղափոխէ։ Միայն շտակ տեղը դիր այդ հաւատքը։ Հոսանքը, քահրապան, մատդ դիր ծակերուն վրայ, ի՞նչ կ'ըլլաս։ Ֆիշին մէջ մատդ դնես նէ, ի՞նչ կ'ըլլայ։ Մազերը կը տնկես, կ'ըլլայ, կոնտակ կ'ըլլայ, թերեւս կը մեռնիս։ Շիտակ տեղը դիր քու հաւատքդ, Յիսուսի զօրութիւնը հագիր եւ իր զօրութիւնը հագած գնա քու խնդիրդ, ինքը գիտէ լուծելը։ Ինքը գիտէ լուծելը։ Խոնարհութիւն պէտք է։ Վստահութիւն պէտք է։ Պակաս ենք, սիրելիներ, ընդունիր, որ պակաս ենք։ Պակաս ենք, սիրելիներ, այս վստահութիւնը։ Ո՞վ հասկցաւ, որ այս խօսքը իրեն այսօր։ Կրնամ ձեռք տեսնել, ան որ կը հասկնայ, իրեն Տէրը իրեն կը խօսի անձին։ Միայն հինգ հոգի, Տէրը օրհնէ հինգ հոգիին համար, ալէլուիա։ Մնացածնիդ հաւատքի խնդիր չունիք, ամէն ինչ լաւ է, Տէրը օրհնէ, ուրախ ենք։ Արդէն մէկ ոտքդ երկինքն է արդէն, արդէն երկինք գացեր ես միայն այսպէս։ Չէ, սիրելի, այս աշխարհի մէջ, երբ որ կ'ապրիս, այս մարմինի մէջ որ ես եւ եմ, մենք հաւատքի ամէն օր խոնարհուելու պէտք ունենք։ Բայց խնդիրը ան է, որ չենք ուզեր։ Ինչո՞ւ ինքը ինձ ըսաւ, որ ես երթամ։ Չէր կրնար բան մը ըներ։ Թող ըներ ասանկ բան մը, ասանկ կը խօսինք երբեմն։ Ինչո՞ւ եղեր Յիսուսին ըսածը պիտի ըլլայ։ Ես ալ գիտեմ չէ։ Ես ալ մարդ եմ։ Առանց Յիսուսի քո մեռածներդ մեռած պիտի ըլլան։ Բայց Յիսուսին խօսքը լսելով քո մեռածներդ կը ողջնան։ Յիսուս յարուցեալ Աստուած է։ Դուն հնազանդիր իր խօսքին, որ քեզի կ'ըսէ։ Քիչ յետոյ կ'ըսեմ, ուր դրեր եմ բան, հա, հոն է եղեր։ Դեռ տետրակս ալ չեմ բացած։ Ալէլուիա։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, հիմա ես քեզի բան մը ըսեմ։ Կը հաւատաք չէ՞ Յիսուսին, որ ամէն բանի վրայ իշխանութիւն ունի։ Կը հաւատաս, որ քո, ասենք թէ, ֆիզիքականի վրայ ինքը իշխանութիւն ունի, քո նիւթականի վրայ ինքը իշխանութիւն ունի, քո ապագային վրայ ինքը իշխանութիւն ունի, քո ծրագիրներու վրայ ինքը իշխանութիւն ունի։ Կը հաւատանք չէ՞։ Կը հաւատաս, որ քեզի ինքը երբեք անօթի պիտի չձգէ։ Հա՞։ Մեծ վստահութիւն ունենք, ալէլուիա։ Է, ուրեմն, եթէ կը հաւատաս նէ, ինչո՞ւ մտահոգուեցար, որ վաղը ինչպէս պիտի այս բանը վճարես կամ այն բանը վճարես։ Եթէ կը հաւատաս նէ, ինչո՞ւ համար խանգարուեցար, որ ինչ պիտի ըլլայ ինծի 10 տարի վերջ։ Եթէ կը հաւատաս, ինչպէս խառնուեցար, որ որ դպրոցը պիտի երթամ, եթէ չեղաւ իմ ուզածս։ Հեյ, հաւատացիր, չէ՞, որ ինքը ամէն բանի վրայ իշխանութիւն ունի, ինչո՞ւ մտահոգուեցար։ Հա, ես քեզի ցոյց կու տամ, որ մեր հաւատքը այնքան ալ շիտակ տեղը չենք դրած։ Խօսողներ ենք միայն։ Մէկ հատ հայերէն բառ մը կայ, շատ կը սիրեմ, պոռոտախօս։ Պոռոտախօսը, գիտէք ինչ ըսել է պոռոտախօսութիւն։ Պարապ, պարապ խօսող։ Պոռոտախօսներ ենք մենք։ Միայն կը խօսինք։ Okay, խօսածիդ հաւատա։ Եթէ այդ հաւատքը Տիրոջ խօսքն է։ Մի վստահիր քո զգացումներուն, մի վստահիր քո ծրագիրներուն։ Պատրաստ եղիր Յիսուսին մինչեւ ծայր հաւատալ։ Ես պիտի աղօթեմ քիչ յետոյ քեզի համար, որ քո հաւատքդ մինչեւ ծայր իրական ըլլայ։ Ոչ թէ կիրակի օրերը մէկ ժամ։ Եւ մէկ ժամն ալ կ'անցնի, արագ մը ժամացոյցին կը նայիս, որ շուտ տուն երթաս։ Չէ, հաւատքդ իրական։ Երբ որ փողոցն ես, երբ որ տունն ես, երբ որ սենեակն ես, երբ որ մինակ ես, երբ որ ժողովուրդի մէջ ես, երբ որ դպրոց ես, երբ որ գետինն ես, երբ որ կը քալես, հաւատքդ Յիսուսի խօսքին, ինչ որ գրուած է, այս մարդը ըսաւ, հաւատաց իր խօսքին։ Իր անձին չէ, իր խօսքին։ Հակառակ որ Յիսուս բոլորովին բացարձակապէս իր ուզածը չըրաւ։ Հալելույա։ Պատրաստ ես Յիսուսի ամէն խօսքին հաւատալ։ Շատ դժուար է։ Հին Կտակարանի մէջ մէկ հատ օրինակ կայ, ասոր նման բան մըն է։ Պատմեմ ձեզի այդ պատմութիւնը։ Չէ, արդէն ժամը եղաւ։ Չէ, դեռ ունիք, հա։ 8:35, դեռ, օհո։ Հալելույա։ Ինչ ըսիր, քոյրիկս։ Ամէն, հա, ամէն։ Տէրը օրհնէ, ամէն։ Հին Կտակարանի մէջ ունինք Նաամանին պատմութիւնը։ Ըհը, քեզի Նաաման։ Բորոտ Նաաման, հիւանդ։ Բորոտացած Նաաման, բայց մեծ իշխան։ Հարուստ մարդ։ Թերեւս ան ժամանակ Փորշով եկաւ։ Կառքերով, կ'ըսէ, եկաւ Եղիսէ մարգարէին քով։ Հիմա երեւակայեցէք, երեք-չորս հատ Փորշով մէկը կու գայ եւ մէջէն ես կ'ելլեմ։ Հալելույա։ Փորշով, երեք-չորս հատ Փորշերով եկաւ Նաամանը, բորոտ էր, իրեն ըսին, որ գնա Եղիսէին մօտ։ Չեմ ուզեր երկար պատմել։ Եղիսէին մօտ գնա։ Աս ալ ըսաւ. «Երթամ մարգարէին մօտ, բորոտեմ, որ ինձ բժշկէ»։ Եւ կու գայ Եղիսէին մօտ, հոյակապ ձեւ, ճիշդ Յիսուսի, գիտէք, Եղիսէն Յիսուսի կերպարն է նաեւ։ Երբ Աստուծոյ մարդը Եղիսէն լսեց, որ Իսրայէլի թագաւորը իր հանդերձները պատռեր էր եւ այլն, եւ այլն, արագ կարդամ, Նէեմիան իր ձիերով եւ կառքերով, Փորշերով եւ Քատիլաքներով գնաց Եղիսէի տանը դուռը կայնեցաւ։ Չի ալ մտաւ, հա։ Ո՞վ է որ Եղիսէն, եա։ Ես Նէեմիան եմ։ Ես հարուստ մարդ եմ։ Ես իշխան եմ։ Ո՞վ է որ ինքը։ Թող դուրս ելլէ։ Նայեցէք մեր հայկական սիստեմը։ Նա, կարծես Նէեմիան հայ էր, հա։ Անանկ ալ կ'երեւնայ։ Իր բնաւորութիւնը նայելով քիչ մը կարծես մեր հայերու բանն է։ Ո՞վ է որ ինքը, ասանկ մէկ հատ ալ կ'ընես, ես եմ։ Ալէլուիա։ Այդպէս չէ՞ Լիբանանը, մենք հոն անանկ ենք։ Հայ անանկ է աշխարհին չորս կողմն ալ երթաս, ատ ալ ըսեմ քեզի։ Վերէն վար գնայ, ասիկա ո՞վ է։ Քովինին ալ կ'ըսէ որ ո՞վ է աս։ Էլի քեզ ի՞նչ։ Ալէլուիա։ Ուրեմն Նէեմիան կ'երթայ դուռին առջեւը Փորշերով, Քատիլաքներով, կառքերով, ինչ որ է, գնաց, հարուստացաւ, գովաց, նստաւ դուռին առջեւը։ Եղիսէ մարդ ղրկեց։ Ալէլուիա, Եղիսէն ինչ լաւ մարդ է։ Մարդ ղրկեց։ Ան ալ քիչ չէ, հա, հա, հասկցաւ անոր ինչ ըլլալը։ Ան ալ մեզի պէս կը հասկնայ եղեր։ Մարդ ղրկեց անոր ըսելով. «Գնա», նոյն բանը, «գնա Յորդանանի մէջ եօթը անգամ լուացուէ»։ Հեյ, դուն տունէն չես ելլեր ինձ հետ խօսելու։ Դուն քեզ ի՞նչ կարծես կոր։ Ես կարծեցի, որ ամբողջ մը ատիկա պիտի ըսէ, եւ կ'ըսէ, ահա, լուացուէ։ Մարդիկ, ուրեմն, մարմինդ քեզի պիտի դառնայ, քանի որ բորոտ ես, եւ պիտի մաքրուիս։ Նէեմիան բարկացաւ։ Անոր համար կ'ըսեմ հայ է։ Բարկացաւ եւ գնաց ըսելով, գնաց. «Ահա ես կը կարծէի, թէ անիկա անտարակոյս իմ քովս պիտի գայ եւ կայնի եւ իր Եհովա Աստուծոյն անունը պիտի կանչէ, ձեռքը այն տեղէն վրայ պիտի երկնցնէ եւ բորոտութիւնս պիտի բժշկէ»։ Մարդ անանկ կարծեր է, որ չէ՞ որ ինքը մեծ մարդ է, հազիւ պիտի գայ, Եղիսէն պիտի գայ, իրեն պիտի բարեւէ, ձեռքը վրան պիտի դնէ, պիտի ըսէ հը, մը եւ այլն, եւ պիտի բժշկուի։ Եւ Եղիսէն ի՞նչ կ'ըսէ։ Եղիսէն կ'ըսէ. «Գնա, ո՞ւր, գնա Յորդանանի աղտոտ գետին մէջ»։ Յորդանանի գետը բանը չէ, հա։ Ո՞ր գետը մաքուր է։ Ձեր Լիբանանի, Պէյրութի գետը ինչպէ՞ս է վիճակը։ Ալէլուիա։ Ան գետերէն չէ որ կը մտնաս մէկ հատ լողամ կ'ըսես։ Ֆրանսայի մէջ, գիւղերու մէջ գետեր կան, ասանկ կը նայիս, յալլա մէկ հատ մտնամ կ'ըսես։ Անանկ գետեր չեն։ Աղտոտ գետ։ Նէեմիան կ'ըսէ. «Գնա։ Գնա բժշկուիր, գնա բորոտութիւնդ մաքրէ, եօթը անգամ մէջը մտիր, երի, ոչ կու գամ, ոչ ալ երեսդ կը տեսնեմ։ Գնա»։ Եւ այս մարդը բարկացաւ, Դամասկոսի, կ'ըսէ, փառաւոր գետերը Իսրայէլի բոլոր ջուրերէն աղէկ չե՞ն, միթէ ես չե՞մ կրնար անոնց մէջ լուացուիլ եւ մաքրուիլ, եւ դարձաւ բարկութիւնով գնաց։ Այս օրինակը քիչ առաջուայ մեր հօրը օրինակին փոխեցէք։ Ես կը կարծէի, որ Յիսուս իմ հետ պիտի գայ։ Ասանկ պիտի ընէ, անանկ պիտի ընէ, բայց Յիսուս ըսաւ. «Գնա, տղադ, որ քու տղադ ողջնցացաւ կամ ողջ է»։ Նոյն բանը Եղիսէին կու գայ, եւ Նէեման կ'ըսէ. «Չէ, իմ ուզածիս պէս չպատասխանեցիր, իմ կարծածներով չէ, ես գիտեմ, ես, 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 ես»։ Սիրելի քոյր, եղբայր, Յիսուսի առջեւ չկայ ես։ Քեզի ուր ըսէ, ատիկա պիտի ընես։ Քանի որ Տէրն է երկնքի եւ երկրի։ Դիմաց պատճառաբանութիւններով մի ելլեր։ Յիսուսի դիմաց պատմութիւններ մի պատմեր։ Ինչ որ կ'ըսէ, այդպէս թող ըլլայ։ Ես կը կարծէի, որ ասանկ պիտի ընէ, դուն բան մըն ալ չես կարծեր, դուն ընդունիր Յիսուսին։ Քու կարծածներդ, իմ կարծածներս իմաստ չունին։ Եւ մենք միշտ կրնանք դատապարտել ամէն ինչ, ամէն մարդ, ներողութիւն, եւ երբեմն ալ Աստուծոյ, մեր ուզածները չըրաւ։ Քու խօսքիդ վրայ, ըսաւ Յիսուս, Պետրոս Յիսուսին, ուռկանը կը նետեմ։ Պետրոսը, գիտէք, մասնագէտ մարդ էր, ժողովուրդ, լուրջ կ'ըսեմ ձեզի, ձկնորսութեան մասնագէտն էր։ Մեր մէջ ձկնորսներ կա՞ն։ Լիբանանը ձկնորս չունի՞ք։ Հա, ձուկ չկայ որ ըսէ, ջուրին մէջ։ Ձկնորս մանրամասն, մասնագէտ, ներողութիւն, Պետրոսը ամբողջ գիշերը ձուկ որսալու ելաւ։ Քանի որ ձուկերը գիշերն է որ մէջտեղ կ'ելլեն, մասնագէտներուն հարցնէք, անոնք կ'ըսեն։ Ես ալ չեմ որսացած, ես ալ չեմ գիտեր ձուկ բռնելը ինչ է։ Համբերութիւն ալ չունիմ, սպասեմ ձուկը մինչեւ գայ։ Ատ ալ ըսեմ։ Ինչ է, ատի ուրիշ պատմութիւն է։ Եւ ամբողջ գիշերը, ամբողջ գիշերը չբռնեցին։ Ահա Յիսուս եկաւ յաջորդ առտու, առտու կրակին, արեւին տակ, ըսաւ. «Նետէ ուռկանդ, Պետրոս»։ Ինչպէ՞ս կ'ըսես, Յիսուս, նետէ ուռկանդ։ Դուն չես հասկնար, որ ուռկանը իրիկունները կը նետուի, գիշերները կը նետեն, օրուայ մէջ ուռկան չկայ նետելիք։ Ես մասնագէտ եմ, ես գիտեմ, ես Նեեմիան եմ, ես գիտեմ, ես Պետրոսն եմ, ես մասնագէտն եմ, ես ասինչ դիպլոմ ունիմ, ես ասինչ տեղերը գացեր եմ, ես աս բանը արդէն գիտեմ, ես գիտեմ, ես գիտեմ։ Բան մըն ալ չես գիտեր, որ Յիսուս բան մը ըսէ, հնազանդիր։ Ալէլուիա։ Եւ Պետրոս բան մը ըսաւ, որ մինչեւ այսօր իմ կեանքիս, իմ ընթացքիս մէջն է։ Քու խօսքիդ վրայ, Տէր, կը նետեմ ուռկանը։ Քանի որ ըսողը դուն ես, գնա, ես կ'երթամ։ Ըսողը դուն ես, նետէ, ես կը նետեմ, ըսողը դուն ես, ներէ, ես կը նետեմ, կը ներեմ, ըսողը դուն ես, սիրէ, ես կը սիրեմ, ըսողը դուն ես, հնազանդի, ես կը հնազանդիմ, ըսողը դուն ես, այսպէս գնա, ես կ'երթամ, եթէ նոյնիսկ այդ ըսածներդ իմ գլխուս մէջ չեն մտներ։ Ալէլուիա։ Սիրելի քոյր, եղբայրներ, Աստուծոյ խօսքը ճշմարիտ է ամէն մէկուն համար։ Եւ իսկապէս քեզի կը խնդրեմ քեզմէ, որ այս կէտի վրայ մնաս։ Հաւատքդ Յիսուսի խօսքին վրայ։ Նեեմիա չըլլաս։ Մարդկանց հետ երբեմն կը խօսինք, երբ որ գիտեն, որ, ասենք, հովիւ ենք, հոգեւոր մարդ ենք, առաջին բանը կ'ըսեն. «Ես Սուրբ Գիրք կարդացեր եմ։ Գիտեմ»։ Քանի՞ անգամ կարդացիր։ Երկու անգամ կարդացեր եմ։ Գիտեմ։ Բրավօ, յա։ Երկու անգամ կարդալով Սուրբ Գիրքը գիտես, ինծի սորվեցուր ինչպէս ըրիր։ 30 տարի է կարդամ կոր, դեռ չեմ գիտեր։ 30 տարի կարդանք, աւելի, 35 տարի կը կարդամ, կը կարդամ, դեռ կը սորվիմ։ Ի՞նչ ես գիտես։ Աս գլխուդ մէջ դուն կրնաս ովկիանոսը դնել։ Գիտէք, այդ պատմութիւնը կայ, մարդ մը օր մը ջուրին առջեւը, ովկիանոսին առջեւ ծակ կը փորէ։ Ծակ կ'ընէ այսպէս հողին մէջ։ Քովինը կու գայ, կ'ըսէ որ ի՞նչ կ'ընես։ Կ'ըսէ որ ովկիանոսին ջուրը հոս պիտի լեցնեմ։ Խենթացեր ես մը, յա, կ'ըսէ։ Ովկիանոսին ջուրը այս ծակին մէջ ինչպէ՞ս կը լեցնես։ Ես պիտի լեցնեմ, կ'ըսէ։ Ուրեմն կը լեցնէ, կը լեցնէ, անշուշտ աւազին մէջ լեցնեց, ջուրը կ'երթայ։ Մենք ալ անանկ ենք։ Աստուծոյ անսահման էութիւնը այստեղ կ'ուզենք լեցնել։ Դու ինչպէ՞ս կրնաս։ Հնազանդիր խօսքին։ Քրիստոսի հետեւիլը հնազանդութիւնն է խօսքին։ Յիսուս ըսաւ. «Գնա»։ Այդ մարդը գնաց եւ գեղեցիկ է, երբ որ գնաց, կ'ըսէ, ճամբան, երբ այդ մարդը կը վերադառնար, ծառաները դիմաւորեցին զինք։ Ուրեմն ճամբուն վրայ մի քանի օրուայ ճամբորդութիւն է։ Եւ իրեն ըսին. «Քու տղադ ողջ է»։ Մարդը նայեցէք ինչ կ'ըսէ. «Ո՞ր ժամուն սկսաւ աւելի լաւ ըլլալ։ Ո՞ր ժամուն։ Ո՞ր ժամուն։ Այն ժամուն, որ Յիսուս իրեն ըսաւ. "Գնա"»։ Մի քանի օր յետոյ, մարդուն նայեցէք, հաւատքը նայեցէք, ինք հաւատաց Յիսուսի խօսքին, գնաց, իր մէջ ինչ կռիւներ թերեւս կար, նոյնն ալ Աբրահամին պատմութիւնն է, որ Աբրահամ կ'ըսէ. «Քու տղադ հանէ հոնտեղ ինծի զոհէ»։ Գիտէք այդ պատմութիւնը։ Ո՞վ գիտէ այդ պատմութիւնը։ Հա։ Գնա զոհէ։ 25 տարեկան սպասեր այդ տղուն եւ գնա զոհէ։ Կ'ըլլա՞յ մը, յա, կ'ըլլայ։ Այդ ճամբան երեք օրուայ ճամբայ է, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, երեք օր տղուն ձեռքը բռնած կ'երթայ, ինչեր մտածեց։ Բայց Տիրոջ խօսքին կը հնազանդի։ Եւ այս մարդը ահաւասիկ տեսաւ, հարցուց. «Ո՞ր ժամուն, ո՞ր ժամուն»։ Այն ժամուն, որ Յիսուս ըսաւ ինծի. «Գնա»։ Եւ այն ժամուն որդին բժշկուեցաւ։ Սիրելիներ, լաւ լսեցէք ինչ պիտի ըսեմ։ Այն ժամուն, որ կը հնազանդիս, այն ժամուն նոյնիսկ երկինքը կը բացուի քեզի համար։ Ժամը եւ սկոնտը, վայրկեանը եւ երկվայրկեանը շատ կարեւոր է մեր յարաբերութեան մէջ Աստուծոյ։ Մի ըսեր վաղը, մի ըսեր քիչ յետոյ, մի ըսեր կիրակի, Հիմա է փրկութեան օրը, կ'ըսէ։ Հիմա է որոշումի օրը։ Հիմա է այն օրը, որ դուն եւ ես պիտի ըսենք. «Տէր, խօսիր, քու ծառադ կը լսէ»։ Ո՞ր ժամուն։ Այս ժամուն։ Եւ այս ժամուն հնազանդի, այս ժամուն վստահի, այս ժամուն նուիրուէ, այս ժամուն յանձնուէ, այս ժամուն ապաշխարէ, զղջա, եթէ չես, այս ժամուն վերստին ծնուէ այսօր, եթէ չես, այս ժամը յաւիտենականութեան մէջ տեղ պիտի ունենայ, օր մը երբ երկինք պիտի երթաս, երկինքէն հրեշտակները պիտի գան, կը յիշես, կ'ըսեն, ո՞ր ժամուն դուն բժշկուեցար, այն օրը, որ դուն կեանքդ տուեցիր Յիսուսի։ Վայրկեանը կարեւոր է, հնազանդութիւնը կարեւոր է։ Իմ կեանքիս մէջ շատ բաներ փոխուեցաւ, երբ որ կը նայիմ, երբ սկսաւ այդ բանը փոխուելու, կը յիշեմ, որ վայրկեան մը մէջ որոշում առի։ Եւ այդ որոշումը դուռեր բացաւ։ Այսօրուայ քու որոշումդ ի՞նչ տեսակ դուռեր կրնայ բանալ։ Հալելույա։ Ո՞ր ժամուն։ Հիմա։ Ի՞նչ։ Աստուծոյ խօսքին։ Ի՞նչ կ'ըսէ Յիսուսի խօսքը։ Կ'ըսէ, գիտէք, շատ պարզ բան։ Եւ որ կ'ըսէ, քու խօսքիդ վրայ, խօսքիդ հաւատացի, եւ որ կ'երթայ, կ'ըսէ, նայեցէք, շարունակեմ պատմութիւնը, եւ ժամը, երբ որ գնաց, հայրը գիտցաւ, թէ որ ժամուն էր, եւ կ'ըսէ, հաւատաց ինքը եւ իր բոլոր տունը, ընտանիքը։ Երկու հատ հաւատք կայ, առաջին հաւատքը հնազանդութեան, երկրորդ հաւատքը յանձնուելու։ Եւ յանձնուեցաւ, ամբողջ ընտանիքով ապաշխարեցին։ Ընտանիքի մէջ ուրախութիւն եղաւ, քիչ առաջ սուգ կար։ Իր կինը, այս մարդուն կինը, արդէն սեւ հագուստները կը հագնէր կոր։ Այս իր կինը արդէն կը պատրաստէր կոր տխրութեան օրերը, բայց պարզ մէկ վայրկեանուայ մէջ Յիսուսի հաւատաց, Յիսուսի խօսքին, եւ այդ տան մէջ բժշկութիւն եղաւ, այդ տանը մէջ փոփոխութիւն եղաւ, այդ տանը մէջ ուրախութիւն եղաւ։ Ի՞նչ կ'ըսէք։ Աս ինչ լաւ Յիսուս ունինք։ Փառաւորուի մեր Տէրը։ Եւ այդ Յիսուսը նոյնն է այսօր քեզի, նոյն բանը կ'ըսէ, հնազանդիր։ Առաջին բանը, որ խօսքը որ կու տայ, որ պէտք է հնազանդիս, ապաշխարէ։ Կեանքդ յանձնէ Յիսուսի, նուիրուիր Յիսուսի եւ այս մեղքերէն դուրս եկուր։ Առաջին բանն է ատիկա։ Երկրորդը, Յիսուս կ'ըսէ, հետեւիր ինծի։ Ինչ որ ըսեմ պիտի ըսես, վստահիր ինծի։ Վստահիր ինծի։ Երկրորդ բանը, կը վստահիս, երկրորդ խօսքն է։ Երրորդ խօսքը կ'ըսէ, ծառայէ ինծի։ Ծառայէ ինծի։ Եթէ ինձ իրական կը հաւատաս, ուրեմն ծառայէ ինծի։ Պատճառաբանութիւն մի գտներ։ Հովիւը լաւ չէ, եղբայրը լաւ չէ, եկեղեցին մեծ է, եկեղեցին պզտիկ է, ոտքս մեծ է, ոտքս պզտիկ է, հիւանդ եմ։ Չէ, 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 դուն հնազանդի եւ քալէ։ Տէրը այս բոլորը մեզի կ'ըսէ, այսօր է վայրկեանը, որ դուն այս մարդուն նման պիտի ըսես, խօսքիդ վրայ կը հնազանդիմ, Տէր։ Կ'ապաշխարեմ, կը զղջամ, կը նուիրուիմ, կը յանձնուիմ։ Հալելույա։ Եւ քու տունդ, դուն եւ քու տունդ օրհնեալ պիտի ըլլայ։ Ուրախութիւն պիտի գայ տանդ մէջ։ Պատերը պիտի քանդուին, քո սիրտդ պիտի նորոգուի, մեղքերդ պիտի մաքրուին։ Այն մեղքը, որ դուն տարիներէ ի վեր թերեւս հետդ կը տանիս, այդ մեղքը կը մաքրուի, պարզապէս դուն Յիսուսի յանձնուիր այսօր։ Կոչ պիտի ընեմ ձեզի, երկու կոչ։ Առաջինը, անոնք, որ իրենց կեանքը յանձնած չեն Յիսուս Քրիստոսի, ապաշխարութեան, վերստին ծնունդի, ըսել, կեանքս կը յանձնեմ այլեւս քեզ, ինչ որ ըսես, այո պիտի ըսեմ։ Այդպէս էրքէք մարդ կա՞ այս սրահին մէջ։ Էրքէքը հասկացա՞ք ինչ է։ Կա՞ այդպէս մարդ, որ կ'ըսէ, ինչ որ ըսէ Յիսուսը, ես պիտի յանձնուիմ իրեն։ Ժողովուրդ ջան, ասիկա, վաու, կամք կ'ուզէ ասոր։ Ամէն մարդ չի կրնար, բայց յուսամ այս սրահին մէջ շատեր կան, որ պիտի ընեն։ Ինչ որ ըսէ Յիսուսը, ես պիտի յանձնուիմ, պիտի վստահիմ, քանի որ ինքը խօսք մը կ'ըսէ, այդ խօսքին այո պիտի ըսեմ։ Նոյնիսկ եթէ գլուխս չի հասկնար, սիրտս չ'ուզեր, բայց ես այո պիտի ըսեմ։ Ամէն։ Երկրորդ կոչը, որ պիտի ընեմ, այդ բոլոր հաւատացեալներն են մեր մէջ, որոնք կը կարծեն, որ հաւատացեալ են։ Իրենց պիտի ըսեմ հետեւեալը. դուն որոշէ այսօր հնազանդիլ ամէն բաներուն, որ պատրաստ չես հնազանդելու։ Ամէն բաներուն, որ պատրաստ չես հնազանդելու, այսօր որոշէ հնազանդիլ։ Վստահ եղիր, այս վայրկեանը, այս ժամը, 9-ին 10 մնացած, այս ժամը քո կեանքդ կը փոխուի։ Այս մարդուն կեանքը փոխուեցաւ մէկ բառի վրայ, Նաամանին կեանքը չփոխուեցաւ։ Յետոյ եկաւ, ետ մտաւ ու իր Եղիսէին ըսածը ըրաւ, ալ փոխուեցաւ, ոչ թէ չփոխուեցաւ։ Շատ մարդիկ ամէն կեանքերնին պարապի կ'անցընեն, քանի որ մէկ փոքր հնազանդութիւն չըրին Տիրոջը խօսքին։ Մէկ փոքր հնազանդութիւն։ Եւ ամենէն մեծ հնազանդութիւնը, կամ ամենէն փոքր կրնամ ըսել հնազանդութիւնը, ատ է, որ մտնես Տիրոջ կեանքին մէջ եւ քայլես իր հետ։ Ապաշխարես, դառնաս, կեանքդ յանձնես։ Մի հատ հարց տամ քեզի, հիմա մեռնիս նէ ո՞ւր պիտի երթաս։ Այդ հարցումին պատասխանը լուծուեր է քո մէջ։ Չեմ գիտեր, Աստուած գիտէ։ Ատի արաբները կ'ըսեն, الله يعلم։ Բայց մենք չենք ըսեր այդ բանը, մենք գիտենք, կամ դժոխք ենք, կամ դրախտ ենք, մենք գիտենք, ան որ գիտէ որ դժոխք պիտի երթայ, այսօր թող ապաշխարէ։ Ան որ վստահ չէ որ երկինք պիտի երթայ, այսօր թող ապաշխարէ։ Ան որ գիտէ որ ինքը երկինքի մարդ է, թող այսօր փառք տայ Տիրոջը։ Այդ խոստումին, Տիրոջ խոստումին ի՞նչ կ'ըսես։ Տէրը կ'ըսէ քեզի մէկ բան, մէկ բան, մէկ բան։ Հնազանդ իմ խօսքին, խոնարհիր։ Եթէ այսօր իմ այս մէկ ժամուայ խօսքս, եթէ մէկ բառով կ'ուզեմ քեզի փոխանցել, խոնարհիր Աստուծոյ առջեւ։ Խոնարհիր Յիսուսի առջեւ։ Եւ ըսէ. «Տէր, կը խոնարհիմ քու առջեւ»։ Պիտի խնդրեմ, Սագօ, եթէ կ'ուզես, ամաս մեր նուագներէն, ես կը սիրեմ նուագը, որ մեզի աղօթքի ժամանակ տայ։ Եւ այս նուագի ընթացքին այս խօսքիս վրայ դուն ալ մտածէ։ Ի՞նչ բանի մէջ դուն պէտք ունիս զղջալու, խոնարհուելու։ Արդեօք ապաշխարութեան մէջ դեռ չես ապաշխարած։ Արդեօք հնազանդութեան մէջ այնքան ալ հնազանդ չես։ Ի՞նչ բանի մէջ, որ դուն պէտք ունիս։ Այս խօսքը, եթէ Յիսուս ըլլար հիմա քեզ ըսէր. «Գնա, գնա, գնա, եւ ինչ որ կ'ըսեմ ատի ըրէ», ի՞նչ պիտի ընէիր։ Կոչ քեզի, այո, ապաշխարութեան, կեանքդ յանձնելու, նորոգուելու։ Այսօր եթէ կը յանձնուիս, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, հենց այսօր այն օրն է, որ քո ապագային մէջ օրհնութիւններ պիտի սկսի։ Այսօր զղջումի օր է, մեղքերը ներուելու օր է, այսօր ներողութիւն խնդրելու օր է, այսօր ընտրութիւն ընելու օրն է։ Կ'ընտրես Յիսուսը, թէ կ'ընտրես քո գլուխը։ Կ'ընտրես Տիրոջ ճանապարհը, որ կամ կ'ընտրես քո ծրագիրները։ Ես ձեզի կ'ըսեմ իմ վկայութիւնովս, ընտրէ Յիսուսը եւ նոյնիսկ նեղ ճանապարհը, որ Յիսուսէն կ'անցնի, օրհնեալ ըլլայ մեր Տէրը։ Մի քանի վայրկեան մտածէ, լռութեան մէջ։ Տես ինչ պիտի պատասխանես Յիսուսի, եթէ այս մարդուն տեղը ըլլայիր, ի՞նչ պիտի ըսէիր։ Արդեօք դուն Նէեմիա ես, կամ դուն այդ ազնուական մարդն ես։ Մի վախնար, երիտասարդ, գիտեմ, մի քանի երիտասարդներ կան, կը տեսնեմ։ Մի վախնար ըսելով, ի՞նչ պիտի ըլլայ իմ կեանքս, եթէ ապաշխարեմ։ Ես 25 տարեկանին ապաշխարեցի։ 25 տարեկանին կեանքս տուի Յիսուսի։ Եւ գիտէ՞ք առաջին բանը ինչ ըսի։ Երանի աւելի շուտ ընէի։ Երանի աւելի շուտ ընէի։ Ոչ մէկ սեկոնդ, ոչ մէկ վայրկեան չեմ զղջացեր, որ ես մարդկանց պէս չեմ ապրիր։ Չէ, ես Յիսուսի հետ կ'ապրիմ։ Չեմ ալ ուզեր մարդկանց պէս ապրիլ, աշխարհի պէս ապրիլ։ Չեմ ուզեր ապրիլ այդ երիտասարդներու պէս, որ այսօր գինով կը գինովնան, կը գինովնան, գիշերները երկու օր գլուխնին կը ցաւի։ Ես կ'ուզեմ ապրիլ Յիսուսի հետ։ Երբ որ ես կիրակի առտու եկեղեցի կ'երթայի, կը տեսնայի շաբաթ իրիկուընէ գիշերային երիտասարդները, որ տուն կը վերադառնային, գինովցած, շապիկնին դուրս, այսպէս բացուած։ Ըսի. «Փառք քեզ, Տէր, որ ինձ այդ ճանապարհէն ազատեցիր»։ Եւ այդ ճանապարհներուն ամէն գաղտնիքները կրնամ ըսել ձեզի։ Ես ալ անցեր եմ այդտեղէն։ Հոն տեղ կեանք չի կայ, կեանքը Յիսուսի մէջ է։ Ընդունիր Յիսուսին, ըսէ որ Յիսուս, ես քեզ պէտք ունիմ։ Կը հնազանդիմ եւ կը խոնարհիմ։ Եկէք մեր ճշմարիտ մարդ ըլլալը ցոյց տանք Աստուծոյ, խոնարհուելով իր խօսքին։ Եւ նաեւ մնացածներս, մի հիմնուիք ձեր հաւատքի վրայ, մի հիմնուիք ձեր կարծածներու վրայ, մի հիմնուիք ձեր սովորութիւններու վրայ, այլ Յիսուսի եւ իր խօսքի վրայ միայն։ Յիսուսի եւ իր խօսքի վրայ միայն։ Հալելույա։ Ես ըսելիքս ըսի, օր մը հաշիւ պիտի տաս այս խօսքին դիմաց։ Տէրը պիտի ըսէ քեզի, ասինչ օրը, ասինչ տեղը, ասինչ խօսքը լսեցիր, ի՞նչ պատասխան կու տաս։ Հիմա մի քանի վայրկեան թող նուագէ Սագօ եղբայրը, մենք ալ լուռ մտածենք, թէ ինչ պիտի աղօթենք Աստուծոյ։ Դուն որոշէ, քովինիդ մի նայիր, ետեւինիդ, առջեւինիդ մի նայիր։ Հաւատացեալ ըլլալը ամենէն, կրնամ ըսել, պատուական բանն է այս աշխարհին մէջ։ Յիսուսի հետեւիլը ամենէն պատուական բանն է այս աշխարհին մէջ։ Շատեր կը կարծեն, որ հաւատացեալ ըլլալը տկարներու համար է, խեղճերու համար է։ Ճիշդ հակառակը, հաւատքի մարդ ըլլալը ամենէն զօրաւոր մարդկանց համար է։ Հալելույա։ Ես կրնամ ըսել, որ ես ապրեցայ այն օրը, որ Յիսուսը ընդունեցի։ Օրհնեալ ըլլայ։ Եկէք ձեր աչքերը փակենք, մեր աչքերը փակենք եւ աղօթքի մէջ մնանք լռութեամբ։